I bas paksa enda kalimbubu kami, pajek cinder kami jenda anak berundu sukut Karo mergana. I ja i bas nakih-nakih matawari enda, enggo me enda dung kerna galari utang perdaten, kerna perjabun bebere ntah kempundu, i bas ia manteki perjabun si mbaru. Silih impal mama mami, i ja deba nungkun-nungkun me enda kam, erkiteken ningku ndube, i bas paksa perjabun bebere dingen kempundu si diberu, enggo me enda salang sai, enggo me enda kami cawir metua ning kami. Tapi i bas paksa enda idahndu pajek cinder Barus mergana kami rikut ras beru Barus. Beru Barus si jumpa mbelin. Kerna si enda ning kami man bandu kam kerina kalimbubu kami. Ning kami, ola kapndu erbahan kerna beru Barus si lit i tengah-tengah jabu kami, bage pe ras si reh ku tengah-tengah jabu kami. Barus mergana si reh, enda me orang tua bebere ntah pe kempundu si enggo ibarusken, ras enda me nande beru Barus si enggo ka beru Sembiringken. Duana senina kami enda subuk ras kemberahen, ia tading i Pasir Pangarean. Jadi ndube kela kami ras anak kami beru Barus jumpa jenari tumbuk erdemu ia. Bage me ning kami i bas paksa enda man bandu kam kerina kalimbubu kami. E maka ning kami man bandu kam kerina kalimbubu kami. Ntah i ja pagi lit kerja i tengah-tengah jabundu kam kerina kalimbubu rikut ras puang kami. Erkata tenah kam nandangi kami gelah ipeseh kami nandangi senina sembuyak kami. Gelah radu ras pagi kami reh ku tengah-tengah jabundu kam kerina kalimbubu kami. E maka ning kami tole man bandu, kam kerina kalimbubu kami. Man beberendu ntah kempundu si erjabu i bas wari enda. Erpengarapen kal kari kami gelah iberekenndu kata ajar nandangi bebere ntah kempundu si erjabu. Iturikenndu uga turi-turin kerna perdaten kita i bas suku kalak Karo, sebab anak kami si reh ku tengah-tengah jabu kami, e me i Jawa Timur nari. Jadi, labo mbue kal tehna denga kerna perdatenta kalak Karo. Janah kami pe kari, ajar-ajari kami ia, gelah reh beluhna kari ia nehken kehamaten nandangi kam kerina kalimbubu kami, uga ermama ermami nandangi kam kerina kalimbubu kami. Jadi, i bas si enda ning kami man bandu kam kerina kalimbubu kami. I bas pengalo-ngalo kami kam ndai kerina, si la bagi ukurndu, penudurken kami isap, bage pe ras pengkimbangken kami amak nandangi kam kerina kalimbubu puang kami. Ola kam ertaktak kerna si e labo enda ikarusen kami. I bas kekurangen kami ajarindu kari kami gelah reh beluhna kari kami tole, guna muat si mehuli nandangi kam kerina kalimbubu kami. Bage pe rikut ras anak beru kami, anak beru menteri, rikut ras anak beru si ngukuri kerina. Enda pe ikataken kami bujur man bandu kerina, sebab enggo latih akapndu. Enggo itadingkenndu kerina dahinndu si arus idahikenndu i bas wari enda. Melala ikataken kami bujur man bandu kam kerina anak beru kami seh ku anak beru menteri. E maka bagem ning kami kalimbubu kami, i bas kami nehken kata pengalo-ngalo nandangi kam. Nterem kami jenda pegancih-gancih kami erbelas i bas paksa enda. Apai kita si nambahisa, aturkenndu kam man senina sembuyak kami ndeh. I bas warina si salangsa e, katikana katika jumpa rejeki, pulung kam karina Barus mergana si rulo. Rikut pe ras sembuyak seninandu sepemeren siparibanen, sepengalon rikut pe ras gamenndu. La ketadingen mama Jawai duana. I bas sekalenda Barus mergana. Malem dingen meriah i bas pusuhndu e. Sebab enggo ndatken anak si mbelin beru Barus e ku tengah jabundu. E maka pulung me sendah karina kalimbubu puang te. Rikut pe kami karina si rembah ku lau beru Barus e. I je Barus mergana nande Biring. Lanai tanggung-tanggung indu gayandu ai Barus mergana. Metunggung karina Barus mergana. Mejile karina nande Kemberahen e. Nande Biring, nande Ginting, nande Tigan, rikut ras nande beru Tambar Malem. I je adi turiken lo tanggung riahna ukur perkolong-kolong e. Natap kepulungenndu e turang. Nterem kepingan kami beru Barus e reganiga, ninina ukurku e. E maka selamat kam duana sekalenda pejabuken anakndu beru Barus. Rikut pe malem atendu i bas pulungna kalimbubunta Milala mergana. Tarigan Silangit Gersang mergana, rikut pe ras puangta karina. Maka cawir kam kerina metua Barus mergana, nande Kemberahen karina. Sangap encari jumpa rejeki pasu-pasu Dibata kerina ulihndu encari. Gelah alu bage ngasep kam ngepkep anakndu si dilaki si diberu, permen ras kelandu karinana. Terlebih-lebih jumpa kam sekalenda beru Barus si mbaru, si mejile la teralang nande Karo e. Jumpa ia ras atena ngena atena jadi mama Tigan. I bas sekalenda kalimbubu kami Barus mergana. Tambah sekalenda jadi suruh-suruhenndu. Tambah galah gedangndu Tarigan mergana. Lang adi kubegi ndai Tarigan mergana erbelas. Kenange si ngalo ciken tengah jabu Tarigan mergana. Maka sekalenda tambahi kami nguda ndai kalimbubu kami. Sebab kami Tarigan e erkurang-kurang kal kami erkalimbubu, rikut ras turangndu beru Sembiring si enggo beru Baruskenndu. E maka bagem Barus mergana, i ja kari tenah kalimbubu puangta, tegu-tegu kari anakndu beru Barus, rikut pe ras kelandu beberendu Tarigan mergana. Gelah ietehna uga kerna peradatenta kalak Karo, gelah alu bage pe pepagi. Lanai kari sungkan-sungkan beru Jawai ku tengah jabundu karina. Maka turah kal kari atendu malem. Bagem permen bibina nande beru Barus. Belajar-belajarlah di adat Karo nande Karo. Ula kari ingetndu rusur Pasir Pangarean. Sebab adi Pasir Pangarean, tresno-tresno nina kari nandaken atena ngena. Adi kami kalak Karo e, asal enggo me harmonis, enggo me tentu ate kami ngena nande Karo. Mesayang metami kam nandangi mertuandu, sama bengkilandu Tarigan mergana. Bage pe nandangi nandendu beru Milala ras bapandu Barus mergana anakku. Maka banci ka kari ulih-ulihindu bapakta ras mamakta i Pasir Pangarean. Nande Karo cantik manis mama Tigan. Bage pe selamat sama abang kami mama Jawa ras nande Jawa. Biarpun masih muda mama Jawa sama nande Jawa, sudah berkeluarga anak tengah jabu. E maka kam pun nanti cawir metua, tambah rejeki dalam keluarga. Mama Jawa kami, Mama Barus jantung hati kami beru Barus. E maka bage me lebe kataku, gia erpasir-pasir gia sitik kerna rananku e. Tambah min riahna ukurndu e, Mama Karo. Gelah ingetndu kari tetap kami beru Barus e si mejingkat melias e. Metami kam rusur nandangi kami beru Barus e. Sebab kami ngan kami ergani-gani, ngan kami ngadu-ngadu turang. Mbelang pe tanehku si Radi Barus mergana. Rate-ate kami kerina beru Barus e bahanndu. Ban manjakenndu kami rusur beru Barus e. E maka cawir metua kam kerina turang kami, nande kami, eda kami. Permen kami si nterem jadi teman kami ergani-gani. Kalimbubu kami Barus mergana si rulo. E maka man bandu pe siparibanen sepemeren, rikut pe ras sepengalon e karina. Ermeriah ukurlah kami bas erjabu anakndu e. Siajar-ajaren arih-arih mbuat si mehuli, rademken sembuyak seninandu Barus mergana, lako numpak-numpak kalimbubu puangta, sebab seperidon seperutangen nge kam kerina nandangi kalimbubu puang e. Teman senina Barus mergana karina. Biah bagem lebe kataku, pai kam nde protokol Barus mergana ndai, enda uga nge enda buku ika nge enda tah salihken. Iya, buku indu. Ia bage-bage me Barus mergana kerna cakap pengaloi, rikut pe nandangi kalimbubu ras puang, i bas teman sembuyak seninandu kerina. Atur dage gendangndu si erjabaten kami, ya. La palah salihken nina anak beru, sebab melala denga kerna acaranta. Ya, Beru Tigan, sikap keragandu. Ya, man bandu kerina kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Enggo rende permen kami tinebusndu. Sehken dage tau-tau ras pasu-pasundu nandangi permen kami. Gelah malem ateta i bas ia manteki perjabunna si baru. Nari ngenca tading bas aku. Em perbahan jadi ateku kau. Ya, enggo banci. Kerina kam kalimbubu kami Tarigan mergana. Subuk sipemeren, sipari-bari, sipengalon. Sehken tau-tau ras pasu-pasundu nandangi permen kami si manteki perjabun si mbaru. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Nande Karo, talu aku, aku enggo talu. Ula sungkunndu. Ngarah kam puang kami si tergelar Tegun Singalulu Mas. Sehken tau-tau ras pasu-pasundu. Nandangi bebere dingen kempundu si manteki perjabun si mbaru. Gelah seh bagi sura-suranta malem ateta kerina. Sada pe ola kam sitading-tading. Kerina kam puang kami si tergelar Tegun Singalulu Mas, Ulu Mas Perninin, Ulu Mas Ciken. Rikut ras mami nina turangku. Sayang aku man bandu, kena kal ngenca ingeten pusuhku. Ya, berkat kam puang kami. Ande Karo, talu aku, aku enggo talu. Sada pe ola kam sitading-tading. Ula sungkunndu, ateku keleng man bandu. Ora ate, kai pe ni, bujur mami. Bage pe ras man bandu kam puangndu puang kami si tergelar perkempun. Arapken anak berundu puang kami si ngalo Ulu Mas. Dalanku atan. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Sayang kal aku, sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Aku sayang aku man bandu. Kena kal ngenca ingeten pusuhku. Ya, man bandu kam permen kami. Kai laguna? Setumba sukat-sukatna. Iya, man bandu kam kalimbubu kami, Karo mergana. Enda enggo rende impal kami, mari dage reh kam nehken pasu-pasundu. Enggo turah ka pe uratna, ateku keleng man bandu. Adi sirang lanai aku ngasup. Ya, bage pe ngarak kam puang kami si ngalo perninin. Lada jera gula batuna. Ise pe la gunana. Sada kam pe guna. Iya. E makana man bandu kam kalimbubu kami, puang kami si ngalo perninin. Ciken. Doni ras surga gia si man bentasen matigan, la kumbiar gelah jumpa ras kena. Mesera kin pe geluhta, ngasup aku mesayang, gelah ras kita ngasa metua. Ikan kepala batu. Cina dua-dua. Enggo nanam rendang lembu. Adi ras kita mansa. Ise pe pagi ngolani arita. Ngarak kam puang kami si ngalo ciken-ciken. Labo terjeng ngerana. Ia, man bandu kam, puang ni puang kami si ngalo perkempun. Sehken pasu-pasundu. Pusuhku ngatakenca. Matigan ngenca la lit dua. Ban laguna teman metua perkibot. Bagi sura-suranta. Ia, man banta tegun anak beru. Ersada kita. Berkat kita. Sisehken pasu-pasu dingen tau-tauta nandangi kalimbubuta, permenta Tarigan mergana. Bagi janji. Ia, sada pe olo tadi. Kerina kita tegun anak beru. Metegu si iket gelar akutna. Senang mesera. Tarigan, ja kam ndai? Arih tak ersada. Ngarak kam anak beru kami, anak beru menteri. Pe pagi mulih ku encari en. Senyumi aku Karo gelah nantang si ngalah e. Kusayangi aloken aku uga litna. Bage kerina kita anak beru. La ketadingen anak beru menteri. Sekel mbelinna. Bage pe teman meriah permen kami, si Moris. Beriring temani aku asa metua. Enggo pe pagi metua si kelengen kita duana. Aku sayang de Karo, kam jantung hati mama Tiganndu. Kam kal ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Aku sayang de Biring, kam jantung hati mama Tiganndu. Kam kal ngenca kusayangi, si mada bas pusuhku. Turang bagi janji-janjinta, metegu si iket gelah rakutna. Tenang mesera pe pagi bunga-bunga geluhta. Rasa lalap pagi ari tak ersada. Tati ngalah pe pagi mulih ku encari e. Senyumi aku Karo gelah nantang si ngalah e. Kusayangi aloken aku uga litna. Bage gia litna kelengku bandu seh kal mbelinna. Bere Biring temani aku asa metua. Enggo pasu-pasunta guna penjayon penganten enda. Jantung hati. Ia, man bandu kam beru Karo ndai, ja kam kerina. Pentawandu penciremndu, o adingku si manisna, bene kal aku mati karena dilakin man bandu, nande. Ia, beru Karo. Cirem min kena, adi cirem kena tambah manisna. Cirem, cirem, cirem. Bage pe ras anak beru menteri. Mematikanku, jantung hatiku. Senyum min kena, adi senyum kena tambah manisna. Senyum, senyum, senyum min kena mematikanku. Oh, jantung hatiku. Pentawandu penciremndu, adingku si manisna, bene kal aku mati karena dilakin man bandu, nande Karondu. Cirem min kena, adi cirem kena tambah manisna. Cirem, cirem, cirem min kena mematikanku. Oh, jantung hatiku. Senyum min kena, adi senyum dak dikduk sernina jantungku. Senyum, senyum, senyum min kena mematikanku. Oh, jantung hatiku. Iya. Manggo kak ndu pas kel. Ya, ja beru Sembiring ndai. Beru Sembiring. Bere-bere Barus. Iya. Si enggo erjabu lasa nake, si enggo erjabu lasa. Si enggo erjabu lasa. Ya, beru Biring. Bere-bere Barus. Ja kam bere-bere Barus. Barus. Si enggo erjabu lasa. Tole beru Sembiring ndai ras bere-bere Barus. Bere-bere Karo. Oh, gawat. Iya. Beru Barus ndai. Ja tole beru Sembiring beru Karo ndai. Beru Barus. Tangan di atas. Ya, enggo banci kam kundul ku pelaminen. Ngeten ku kai pagi kerina. Kita sirang e lanai pagi jumpa. O mama Tigana. Ya, apai tepuk tanganndu, Mama Tigan? Lagi ya kari sawerndu gelah tepuk tanganndu lagi ya. Beru Barus la pergogo, la suruh atena ndele em. Adi suruhndu tengah berngi e gia telponindu, sikap kuan mis. Bicara ue, ue, nindu mbarenda, Mama Tigan, Mama Tigan. Entah labo bage nda turang ceda pusuh turang nande Karondu. Erkune-kune bagi si manukuren Mama Tigan, Mama Tigan. Adi nasi rang Ma Tigan, aku la ngasup turang mora. Cakap Tarigan mergana ndai. Melaun-melaun roh Mama Tigan e sabar nge. Ku ja kal aku, ku ja kal aku tadingkenndu, Mama Tigan, Mama Gersangku. Kam mama tiganku. Ya, kam tole Tarigan dah, nak. Aku man bandu, bandu kal aku nindu mbarenda, mama biri, mama biri. Tapi gundari mama biri tadingkenndu, tading nande barusndu. Enda kal bunga rampe ndai, mama biri jantung hatiku. Aloken tenahku ndube, inget min aku, o turang. Lanai boleh dalanta jumpa, nde Karo nindu nge. Lanai boleh si man-timanken turang, nindu man bangku ma biri. Bage mama tigan. Sangap kal kam njabuken bana anak si nguda. Iyo, bebere biring. Jumpa kam kari bulan, jumpa kam kari matawari, mama tigan. Bicara la pe kam ndai langa, beluh landek. Enggo me ate kami malem. Bere biring anak si nguda. I doni enda gia kita la jumpa, mama tigan, mama tigan. I surga pagi bere biring, timai kal aku, timai nande Karondu. Tuduhken pagi i ja taneh resuki, Barus mergana si melias. Inganku si rap turang, rate mesui turang mama Karongku. Erkune-kune pagi si man ukuren nande biring melias metami. Sangap kal kena nande biringku, pejabuken anakndu, sangap encari nande biring. Enda kal bunga rampe ndai, Barus mergana, jantung hatiku. Mejuah-juah kal kam karina Mama Karo. Inget turangndu, beru Baruse turang. Sangap kal kena ras nde biring Mama Karo. Cawir metua kam turang. Makana malem pagi ateta seh sura-sura kalimbubu. Enda enggo ka laguna. Enda kal bunga rampe ndai nande jawangku. Ras mama Jawa hitam manisku. Selamat kal kam pejabuken anakndu. Sekula serasi ras Matigane. Asa gelap gia. Asa gelap. Lanai bo luntur ateku ngena, gia melala si enggo dakena, ersura aku kita ngerana. O mama tiganku, cintaku tulus man bandu. Sedalihen kaya, sedalihen. Semenit saja la kuidah kena, latih tangkel pusuh perbanan. Nterem gia merga si lima, tapi bas pusuhku mama tigan maka malemna. Lawit si mbagesna, geleng si ganjangna, labo kusangsi adi ras kena. Ateku ngena matigan, kena ngenca punana. Oh, adi la kin kena, la kuakap malamna. Kami dengan kuasa metua. Aku erkolong-kolong matigan, kena pagi skater saja. Kukelengi kam matigan sepenuh hatiku. Kusayangi sekedar wari, tatap ndumin aku. Kukelengi kam matigan sepenuh hatiku. Ngarayan. Dan juga selanjutnya kami hanya bisa berdoa, semoga acara adat istiadat ini untuk dapat berjalan dengan lancar sampai pada akhirnya nanti, tidak akan mendapatkan suatu halangan apapun. Dan selanjutnya, kami keluarga besar dari Pasir Pangarayan mohon maaf karena tidak bisa mengikuti acara ini sampai pada akhirnya nanti. Kami mohon pamit, mohon doa, semoga kami juga selamat sampai ke tempat kami di Pasir Pangarayan. Sekian dan mohon maaf atas kekurangan kami. Dan terima kasih atas penyambutan dan jamuan yang telah kami terima. Sekian dan terima kasih. La kepeken kam lupa nenaken kami kalimbubundu, terus kerina puang. Jadi, enda me anak beru kami, toto kami, jenda nari kam pe sehat-sehat, lit ka pe pagi jumpa anak jumpa, ula ka kam lupa nenaken kami kerina kalimbubundu. Bage ka pe man anak kami, bere-bere kami ningku, sekali kam enggo mbateki jabu si mbaru, man kam harmonis ras menak, ras anak kami. Selamat, jenda nari ku pudi kam bentuk rumah tangga mbaru. Tuhan, kam duana. Kami tek kam duana Dibata pejumpasa. Jadi, ula ka pagi, lit ka pagi begi kami kam ranggung. Jadi, adi rubati pe kam pagi, ertoto kam lebe man Dibata. Gelah jenari banci susur-susur uga situhuna kin erdibata, erkiniteken. Jadi gelah susur ukurndu, ula kam ngendes ku ja begindu cakap kiri kanan kai kerina, tapi man Dibata lah kam ngendes. Endeskenlah jabundu, ula kam usur ertoto, ras la kami lupa notoken kam jumpa matawari, jumpa bulan. Jadi kami pe labo gedang ngerana, mejuah-juah, sehat-sehat, jenda nari kita ku pudi. Bujur, enda nterem kami. Pertama lebe kutujuken man kam ras bibi ras bengkila. Selamat kam bi ras bengkila. Enggo ka pe dung tegunndu bas turang kami ras impal ka ras silih kami. Rehen denga ka lalap anakndu si jumpa mbelin. Tandana simpar rejeki bas kam anak beru kami. Jadi begitu juga dengan Bapak yang dari Pasir Pangarayan. Selamat bergabung, Pak. Beginilah adat kita, adat Karo, dinamis. Iya, jadi selamat bergabung. Semoga keluarga kita menjadi makin akrab ke depannya. Bisa mempelajari kedua belah pihak, bisa ke adat Jawanya, bisa ke adat Karonya gitu. Jadi layar malam, alamat tujuan ke laut dalam. Selamat mengarungi lautan harapan. Semoga kam sampai di pulau impian. Bujur, apa denga kita si nambahisa? Jadi, engkau, Rik? Ya, bujur, jenda pe kami erbalas sitik. Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan, i bas perjumpanta, i bas wari enda, mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina, cuaca pe mejile bereken Dibata man banta. Jadi meriah ukurta. Jadi jenda pe semangat. Bicarana uga pe ia situasi tetap semangat. Jadi kepada abang yang dari Pangarayan pun, Pasir Pangarayan, ya, selamat bergabung, Bang. Kemarin pun udah jumpa kita di Pasir Pangarayan. Nanti enggak seperti yang kita bayangkan waktu kita lajang, seperti itulah. Jadi enda me sitik, tetap kam ertoto man Tuhan, kuatkan iman di dalam keluarga, biar bisa nanti keluargandu pun nanti lenggang. Itulah harapan kami. Kami pun sebagai mama di sini. Mama itu tahu kam artinya mama? Belum tahu? Hah? Iya. Iya. Nanti tanya aja nanti sama bapak, sama mama. Bagaimana mama itu, gitu loh. Biar kam tahu nanti. Iya. Jadi, enda me kari, khususna pe man kam kerina anak beru kami, la kam ipi kami bage kari tetap uga kin situhuna beru Barus bage ia. E maka ajari ia. Enda me harapan kami, nanti datang nanti ke rumah sama Tarigan mergana ini, biar tahu kamu nanti rumah mama ya. Itu dia. Jadi enda me mungkin kata bas kami nari, tapi sitik pe kata enda tetap kami erpengarapen, gelahna tetap Tuhan si masu-masu kerinana kita terlebih si hadir i bas wari enda. Jadi aku pe labo nggedang ngerana, adina banci min ngerana kam sekalak mamina lagi. Panjang umur, sehat-sehat, cepat dapat momongan, biar sukses rumah tangga kalian seperti nama kempu yang laki-laki, harmonis. Janah man kam pe anak kami ras bebere kami, sangap kam pejabuken kempu kami si jumpa mbelin. Sehat-sehat kam, panjang umurndu, ertambah-tambahna rejekindu jenda terus ku pudi wari. Bujur. Mulih ku kuta, ipesehndu ban teman kami si ndalan Silangit mergana. Enggo, bage sura-suraku silih, alokenndu. Adi langa seh bas tanndu, langa malem ateku. Sebab lit Silangit mergana i kuta nari. La sope sendah enda langa ihadirna bage. E gia kupeseh ateku ban temanku sendalanen i kuta. E makana ipesehndu pepagi i kuta. Adi la pesehndu pepagi, langa malem ukurku. Sebab sada kami Silangit e, arsi jenda arsi kuta, na bage. Bujur silih. Ban bandu, piga-piga wari minggu si lewat, kam pe kena pelapul nandangi aku. E kena nandangi kam ban anak beru kami. Siap-siap kam nandangi tenah kami kalimbubundu e, bage ateku kali anak beru kami. E kena ndai la reh ndai turangkundu. Kena aku ndai sekalak hadir. Kena, ya, ningku, ya, selamat kam i bas pejabuken bebere kami. Sehat-sehat kam duana. E ka, i bas anak jumpa mbelin enda dahndu, berat risikona, tantangenna pe berat. Aku dahndu dua enggo kualoken. Pertama, merenda beru Tarigan Silangit, perduaken sada reh, sada reh ku rumahta, tapi kualoken lima. Makana adi rumah mamandu e pepagi Barus mergana e, mama ka nindu man bangku, anakku. Tapi i jabu bapandu pepagi, bapa nindu man bangku, i rumahta pe pepagi bapa nindu man bangku, ula mama nindu. Bage ia, na bage. Ula kam sangkut ukurndu silih anak beru kami, bage ia. Kena ertoto kami kerina kalimbubundu, sehat-sehat kam. Ban bebere kami ras anak kami ningku sekali, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu nin kami. Enda bas kami nari, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur, tambahi temanku. Sehat, kepada abang kami dari Pasir Pangarayan, selamat, Pak, atas pernikahan anak kita. Jadi, kepada pengantin, ini saya rasa kalau untuk pengantin ini bekal untuk dalam rumah tangga sudah cukup. Sebab kalau di Katolik, kan, sebelum menerima pemberkatan ini sudah dipersiapkan dengan matang. Jadi, saya rasa kalau apa yang sudah kalian terima di dalam persiapan itu, itu aja kalian pegang, sudah cukup, saya rasa, sebagai bekal di dalam mengarungi rumah tangga ini. Jadi, kami pun tetap berdoa agar Tuhan tetap memberkati perkawinan ini. Amin. Ya, jadi, enda me kata sitik bas kami nari, si ngalo ciken-ciken, tambahindu. Saja ngenca sipeseh kami, selamat nin kami man bandu kam, bibi bage pe turangku, i bas pejabuken anak jumpa mbelin, bage pe man bebere kami ningku sekali, permenku ka. E maka, selamat kami bas pengarungi rumah tanggandu si mbaru, maka sawir kam i bas perjabunndu. Jadi kami pe bagenda nca erbelas, selamat man bandu. Bujur. Cawir kam metua kerina. Jadi si ndaiken dahin kami pepagi. Jadi kuakap ndai enggo kam cawir metua tua, nambah ka, makana labo tergelari enda cawir metua. Yang penting sehat kam, rajin kam encari, sebab melala enggo kari kempundu. Me bage? Ya. Enca toto kami ban bandu kam, anak beru kami Barus mergana, sehat mejuah-juah kam. Bage pe ban kam, bebere kami, Tarigan mergana ras Beru Barus, dari tadi, dari ujung, nasehat udah penuh sama kam. Man Tuhan, i bas keleng ras lias atena, tetap temanina kita i bas jambur enda. Jadi, jenda kami ngerana man bandu kerina kam anak beru kami, terkhusus kam Barus mergana, selamat kam i bas pejabuken anak si jumpa mbelin ku tengah-tengah jabundu. Bage pe man si pejabuken, selamat kam i bas manteki jabu si mbaru. Tuhan si masu-masu perjabunndu, gelah tetap langgeng i bas perjabunndu. Jadi kami labo gedang ngerana, cibarendam, bujur. Lit kam si nambahisa kembera. Kam anak beru ningen sera kuakap ngatakenca. Bas gundari enda anak beru kami, turang kami beru Sembiring, bage ia kuakap senina kami Karo mergana, bas pejabuken anak jumpa mbelin. Reh cawirna kam metua, reh sehatna kam, gelah banci reh bancina kita arih-arih ras mbuat si mehuli kerinana. Karena harmonis. Enggo harmonis kalenda. Jadi, ulanai kam nulih ku kaus kemuhun, banlah kacamatandu kacamata kuda, kayuh perdalinen perjabunndu, gelah banci langgeng sampai kakek nenek nina, jumpa cucu, jumpa kerina bagelah cicit. Dibata si masu-masu, bujur ras mejuah-juah kita kerina, bujur. Tuhan, i ja seh i bas paksa enda, banci denga erdalan kerna peradaten anakta i tengah jabu enda lit i bas keadaan erdalan alu mehuli. Jadi, i jenda kami si tedis enda i bas gelar perbibin, kami pe meriah kal ukur kami man senina kami, i ja i bas wari sendah idah kami enggo ka tambah anak i tengah-tengah jabundu. Jadi nin kami enda pe sada pasu-pasu si mbelin kal ibereken Dibata man bandu. Labo lit enda, labo kerina ndatken kesempaten si bagenda rupana. Mungkin enda akap Dibata kam ka inganna si pasna beru Barus e ku tengah-tengah jabundu. Selamat kam ngaloken anak jumpa mbelin, ertambah-tambah kesehatenndu, ertambah-tambah rejekindu. Harapen kami, kai si enggo ibelaskenndu, kai si enggo isehkenndu nandangi kami, kami anak berundu, bage pe nandangi bebere dingen kempundu. Erpengayu pagi si e kerina, gelah ia pe sangap i bas perjabunna, keleng atena pagi i bas jabuna. Jadi bage baning kami i bas paksa enda, kam kerina si erbelas, kataken kami tole bujur man bandu, i bas lebih kurangna kami nehken kata pe nandangi kam, enda pe sentabi kami man bandu. Kam nambahisa? Mamang kami man bandu. Jadi sitik kal makana uga maka enda kalimbubu enda sekalenda perdul situhuna, erkiteken nterem kal kami si muat beru Tarigan ateku, e maka kutamo je sada kalak Tarigan e. Bage saja nge enda situhuna. Jadi, mamang kerina seninangku si arah pudi, gua kal maka turangku la lit je tena, dehndu bage nge maka kutamo ia sada je. Jadi bagem kuakap, kerna si enda, ola nungkun-nungkun nari ukurndu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ribuan terima kasih kepada Tuhan Yang Maha Kuasa, di mana pada kesempatan hari ini kita boleh merayakan pesta adat untuk anak kami Harmonis dan Mira dengan lancar dan dengan suasana yang baik juga, dengan cuaca yang mendukung. Terima kasih kami sampaikan kepada keluarga-keluarga yang pada saat ini memberikan banyak nasihat kepada anak kami, terlebih dalam menjalani atau mengarungi hidup keluarga baru. Untuk anak kami, Harmonis dan Mira, dengarkanlah apa yang telah dikatakan oleh banyak keluarga yang di sini, ini adalah amanah atau utang yang tadi disebut oleh Bapak Ibu sekalian. Dan itu harus dibayar. Camkanlah itu. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu sekalian yang pada pemberkatan pernikahan kemarin bisa menghadiri pemberkatan di Pasir Pangarayan. Kami juga mengucapkan ribuan terima kasih kepada Pak Barus yang telah dengan tangan terbuka, dengan senang hati menerima kami di tempat ini, sehingga membuat kami semakin dikuatkan dan dikokohkan untuk berdiri dan tampil di tempat ini. Sekali lagi, terima kasih kami sampaikan. Saya merasa mendapat penghargaan dan merasakan kegembiraan di tempat ini, karena saudara-saudara yang ada di tempat ini menerima kami dengan baik, menjamu kami dengan baik, dan menyiapkan tempat dan acara juga dengan baik. Sekali lagi, saya tidak bisa sebutkan nama satu per satu. Kami ucapkan ribuan terima kasih. Dan barangkali untuk kehidupan ke depan untuk anak saya, Mira dan Monis, terlebih untuk Mira, dia adalah anak satu-satunya dari kami, pasangan suami istri Yohanes Rosa. Sebenarnya ada adiknya sih, namun dititipkan Tuhan hanya 1 tahun 10 hari. Itu juga merupakan anugerah dan itu juga merupakan suatu yang baik bagi Tuhan, sehingga dia boleh diambil kembali untuk menghadap Tuhan, Tuhan Sang Pencipta. Kemudian saya juga mohon maaf yang sebesar-besarnya, di mana pada penerimaan kami di tempat pemberkatan mungkin karena banyak kesibukan saya tidak bisa menjumpai satu per satu bagi tamu undangan saya maupun keluarga besar saya yang hadir pada waktu itu. Sekali lagi mohon dimaafkan. Itulah keadaan kami yang ditransmigrasi, apa adanya, sifat gotong royongnya juga masih kental kali. Harapan saya, Bapak, Ibu, saudara-saudari sekalian, tidak bosan-bosan untuk membina anak saya, karena ini mungkin hal baru yang belajar banyak tentang hal ini. Karena barangkali tanpa pembinaan atau tanpa pendampingan, kami tidak bisa berbuat banyak juga. Barangkali itu dari saya, mungkin istri tercinta mau menambahkan. Diketemukan banyak saudara yang tadinya tidak terbayang sama sekali dengan saya, gitu ya. Melalui Harmonis, ya, keluarga saya menjadi banyak, gitu. Terima kasih banyak untuk kita semua. Terima kasih untuk dukungan dan semuanya yang saya tidak bisa mengungkapkan dengan kata-kata. Tetapi kesan yang sangat luar biasa bahwa saya mau mengatakan kebinekaan itu memang luar biasa. Berbeda-beda tetapi tetap satu. Akhirnya saya tahu Karo yang seperti ini. Luar biasa semua. Bapak Ibu menyediakan waktu untuk kami sekeluarga, Bapak Barus. Terima kasih kami sudah diterima di sini. Berkat Tuhan, kalau orang Jawa bilang, tanah basah, Tuhanlah yang membalasnya. Terima kasih.